Mucho gusto, me presento, soy Sandra Montserrat García Argueta, soy estudiante de la Universidad Unitec en la licenciatura de enfermería y hoy vengo a mostrarles un poco sobre la técnica del método auscultatorio de presión arterial. Para empezar, estamos aquí relativamente en una camilla. La paciente tiene que estar sus extremidades en forma horizontal y su espalda a unos 45 grados de la camilla aproximadamente. Voy a tomar la presión arterial en el brazo izquierdo, ya que hay una pequeña inclinación del corazón. En el brazo derecho igual se puede tomar, pero sale relativamente un poquito menos, entonces es mejor tomarla en el brazo izquierdo. Ya si no se podría en ninguno de los dos brazos, en alguna extremidad estaría perfectamente bien, pero ahorita nos vamos a concentrar en tomarla en el brazo izquierdo. Casi todos traen una marca, entonces esta marca es la que tiene que estar hacia arriba de la arteria en la cual vamos a tomar la presión. No tiene que quedar ni muy apretado ni muy suelto. Entonces, al momento ya de tomar la presión se facilita. Esto tiene que quedar abajo de la arteria por donde se toma la presión. Universalmente o casi en todos los pacientes, se tiene que subir a un grado de 180. Esto dependiendo del paciente. Si el paciente ya sabe como a qué medida no rebasa su presión arterial, entonces él te podría informar y de ahí bajar y ver cuál es su presión realmente. Igual si se podría acercar un poquito, por favor. Aquí vemos que esto va a subir hasta acá, hasta 180, y con la valvulita vamos a ir bajando poco a poco. Siempre tenemos que checar que esté cerrada. Entonces de aquí se checa si está cerrada o abierta. Y vamos a comenzar. Sí, le podría enfocar algo. Vamos a subir hasta 180. Listo, realmente no puedo hacer que ustedes escuchen lo que yo escuché, pero se escuchan sonidos los cuales te van indicando el grado de su presión arterial. Se lo quitamos con mucho cuidado. Y su presión me marcó 110/60, que relativamente